אסאך מאל דא מענטשן האבן ליב צו הערן א מעשה פון צו ענדיגט זיך מיט פינף מיליאן דאלער צו מיט הונדערט מיליאן דאלער, אבער אבער אמאל איז דא א מעשה וואס איז אמאל איז דא א מעשה, איך וועל קודם זאגן א זאך טאקע פון הונדערט מיליאן דאלער, איך האב געטראפן א איד אין מירון, איך האב געטראפן א איד אין מירון, ער האט זיך אויסגערעדט פאר מיר, ער האט זיך אויסגערעדט פאר מיר, ער גייט נאך געלט, ער גייט נאך געלט א שליימער איד ער גייט נאך געלט, און ער זאגט מיר פיר פון מיינע קינדער האבן זיך גע'גט, איך בין אליינס גע'גט, פיר פון מיינע קינדער האבן זיך גע'גט, איך האב אזויפיל צרות, און ער בעט מיר געלט, און איך זאג אים וואו, זאגט ער מיר דו ווייסט איך וועל דיר זאגן, איך האב געטראפן דא אין מירון א איד, און איך האב אים אויך געזאגט, איך זאג אים מיין מצב, דער שליים איד נאר ער גייט נאך געלט, מען זאל געבן געלט, זאגט מען די צרות, מענטשן הערן צרות, זאגט ער איך בין געווען דא היינט, זאגט מיר דער שליים איד, אז ער איז געווען דא ביי רבי חזקי' רוט, אין קארלסבורג דארט אין מירון, און ער האט געטראפן א גרויסן עושר, און ער האט עס אים געזאגט, אז איך האב פיר קינדער, איך בין גע'גט, פיר פון מיינע קינדער זענען גע'גט, זאגט אים דער עושר, זאלסט וויסן א זאך, כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, איך האב שוין, איך האב שוין פארדינט מיליאנען, איך האב שוין פארלוירן אפאר הונדערט מיליאן דאלער, אזוי זאגט, אזוי זאגט ער, ער זאגט מיר, דער אמעריקאנער עושר האט מיך היינט געזאגט ביי רבי חזקאל רוט אין קארלסבורג, אין קארלסבורגער חצר, איך האב שוין פארלוירן אפאר הונדערט מיליאן דאלער, דא איין עצה צו survive ן אלע דיינע struggles, כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, מיט דעם לעב איך. ער זאגט מיר, ער האט מיר געגעבן אפאר דאלער נאכדעם, אבער קודם האט ער מיר געזאגט, האסט צרות, האסט א ביטער לעבן, דא איין עצה, כל מה דעביד רחמנא, מיט דעם לעב איך, מיט דעם בין איך דורכגעגאנגען אלע מיינע שווערע צייטן. so דאס איז עקסטערע זאך פון געלט. אבער נו, אמאל איז דא א מענטש וואס האט ליב צו הערן מעשות פון הונדערט מיליאן דאלער, און אמאל איז דא א מענטש וואס האט א קליינע מעשה וואס ער זאגט זייער אסאך. קליינע מעשה זאגט זייער אסאך. מיר מוצאי שבת אין מירון, מען פארט דאך שוין אפאר טעג פריער ווייל די ציונים מאכן אזא טעראר, זיי מאכן צו אז מען פארט אפאר טעג פריער, עס וויל דארט זיין, און זיי ווייסן שוין, די ציונים האבן געזאגט פאריגע וואך, אונז ווייסט מען אז ס'דא צוואנציג טויזנט מענטשן זיי וועלן בכל אופן בכל מקרה וועלן זיי אנקומען אויף יעדנס פאל, נישט אויף דעם focus ט מען, נאר די איבעריגע הונדערט פופציג טויזנט מענטשן זאלן נישט קענען אנקומען, דאס איז זייער מלחמה, אזוי האבן זיי געזאגט, אזוי האבן זיי געזאגט, anyways, פארט מען אפאר טעג פריער, מען איז שוין דארט געווען שבת. קומט צו צו נאך אמעריקאנער, מוצאי שבת קומט צו מיר צו א אינגערמאן און ער זאגט מיר אפשר זעצט מען לערנען א אפשר זאל מען זיך זיכער א חביצה לערנען גמרא תוספות. נישט קיין זוהר זאגט ער, נישט קיין זוהר הקדוש יעצט, האסט שוין געלערנט היינט גמרא מענדל פרעגט ער מיך, זאג איך ניין, איך זאג באמת אנדערש. רבי שמעון זאגט תהלים זאגט זוהר, איך וויל לערנען א שטיקל גמרא, אבער עס איז גרונטליך, אפשר קומסטו לערנען מיט מיר? זאג איך, איך האלט דאך פאר לאוועד מלכה, זאגט ער איך האב שוין יעצט געלערנט איך בין נאך גייסן לאוועד מלכה, איך ווייס נישט ווי איך וועל האבן צו עסן לאוועד מלכה, אבער מיר זעען שפעטער. שפעטער נאך א וואך קומט צוריק ארויף, זאגט ער מיר די מיינסט איך בין געווארן פארלוירן איך ווייס נישט וועם, פארציילן צו רבי שמעון געלייגט די קאפ, הייליגער רבי שמעון איך זוך א חברותא איך וויל לערנען גמרא מיט תוספות, שוין איך זעץ מיך אריין אין די מרפסת כהנים דא א porch פאר די כהנים, איך זעץ מיך אריין מיט א גמרא איך זעץ זיך לערנען, קומט צו צו מיר א עלטערע איד א זקן מיט א ווייסע בארד ווערט אויס זיבעציג צו פינף און זיבעציג צו אכציג, קומט צו צו מיר, אה דו לערנסט יומא? איך לערן דאך אויך יומא, אפשר לערנען מיר אינאיינעם? האבן מיר זיך געזעצט לערנען בחברותא, בחברותא, פעסט געלערנט, עפעס א אלטע איד פון ארץ ישראל. זאגט ער מיר, האב איך געזען א ר' שמעון האט מיר געשיקט א חברותא, זאגט ער מיר, האסט געוואלט לערנען, ר' שמעון האט מיר געשיקט א חברותא. זייער אסאך מאל קען מען זען פון א קלייניקייט, דער רבונו של עולם הערט מיך אויס, דער רבונו של עולם הערט מיך אויס, מיכאל איז א שליסל האט א רינג מיכאל, דו בעט און בעט ווייל דיין טאטע הערט דיך אויס, דיין טאטע הערט דיך אויס. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מען זוכה זיין. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף.